Ini dia solusi bagi kalian bila laptop tidak bisa connect ke WiFi atau kesulitan mencari driver WiFi, terutama untuk laptop lawas. Wireless USB adapter TP-Link dengan model TLWN. Wireless ini sudah support semua Windows, Linux, dan juga Macintosh. Ada buku panduan dan juga terdapat CD driver apabila kalian kesulitan menggunakan alat ini. Ini adalah saat laptop saya tidak bisa menggunakan WiFi. Kita coba untuk memakainya. Di sini juga ada lampu indikatornya untuk memudahkan kita. Kita lihat setelah digunakan. Nah, langsung terdetek WiFi yang ada di sekitar. Sangat mudah sekali. Jadi ini adalah solusi bagi kalian yang laptopnya. Oke, sekian, semoga bermanfaat.